Ndizi TV no kwigana muna no gendrete kwegokya aso kubwatia emirobiri yonse getosene kiga charagire chinsa isato keroto kwarigania seje bene imeye manye Jumatatu chinsa isato tole no gosemele no gena tokobo kwegokya ne emirobiri a to gena tokobo to kwarigania kurubakete Wikira chinga kibune china mange to ko aligene tinganya liko bagwata kurubake to mwancho marigere ko nilitanga lipiti katonyora senchira yobwenge nabo yayitoroje sofa tindate bana tindarara usino umuntu chakusambega aritinatuma itingikyabo ono no muliro tunanyora kyagere twara irentuma itingikyabo egari ko yobo tukobogokera rere nsemo ya Kyogore gento getigete ya mateno go kumyoko nene nabane ngure go tuwangote numbatei konyana lia pangire ngari kibesa chakunyaga numbati mbwati dairi amate kuganyo bokonyi kumurwari omwana obore nyagetari uyu monore ngogo semerio kone na se family Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi. Kwa niaba ya Waislamu mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila la kheri na amzidishie. Ababwatani bedini yege Islamu imeyakisi ko bwatokerwa chimbori no mugavana rati bose bo moyega bweritkoria idi. Ayo mnaenda mange to kwarigania to kumanya senchira ereyo wekira no sensemo ya Facebook kendra gotonyara wetira Ndizi TV News Digital ngwetira YouTube Ndizi TV News mwancho morigere boigo gwetira website ya www.ndizitv.net Orio koine ki achibicha nerio gicha wekira senchira ya bene nigakro kwa Petronira mukira eretariane Evelyn Osero Lydia Mosenere to kubatanere kwene kyabuna gochiri gwetira somo no huyimanyirira ngoro kwa Josephat Misto kwarigania Nyarako batoko sangamo naye kurumo chakana ogoikera omwerio emanya Jumatatu mwancho morigire chinsa isato chebona batoko toko ya chaka kurwa sensemo ya Kyogore meyanyali bali chache ase enka eyemo gose yamateyemo yenyarako bage koboka no moichane mambia lerenga kihegali yaboye haria yenyarako bage gosambwa ase chinchira chiria chobotutukano kurengana no manyene gari yoni gabereka goteba ni gabaka gotruha nekengora kegari obutubugukira rero kurindekera chigosoka obakonyore gari yabeire kegwoka omurero asibatema ko yikoyere korimye omurero yo kurende chinguru chaboti chinyoretie amatunda nigono nyana baka orobote sigataseni kebanyimbo ya Kyogoro jinga kyobutukibwa chakiwe kubwatakana negekorekyo abamenyi abo boigo nigo banyareko babako bolia chinsemo chiria chobarende chinyareko ba chigotinya hekerengo kyoburendi asenseme yobuna gutomonyo muri kwito Mildred Momanyi amateyemo kurwa asensemo ya Kyogoro imeye bunge nyalibali chache nigo yabokanege kole kyogo chania maiga yegali aina ya Harrier KDG 910W yomomenyi oyomo aselieta Benson Oyaro wenseme yo kuyago ikagotamanyekana chinsa isano chobotsko bwogo kira lero ase kolengana nere nigo aigwete chisese chigokoga asegeka uchago soka akanyora egali gekale koya ase batemete kolimia omuliro yo kolende chinguru chabo chikabwata mbeo busa naruka butuko gisese ngo kubatera ngisiko ngo mbatambe chugo kubatirere cha CD bona narora egento ne binkiresko ndarachi kolengere likoboka gali ya bugialam no koboka nene no kuminyoka kugisiko nanyore gali surrounding no modero lakini kwenye gali tera bwati modero mono na chaka tuaboka twezi tuachaka ko ligi support kuru the surrounding mbacha tuabwatera na twatema kuligi murero lakini obo monge asotole chise cyarenge saa 6 yani saa 5 na nusu ugakielekea saa 6 chakira gwakira kuru side ya mutwe esiti yokurio yani yokobe no muliro chaka gwoka kuru lakini osambasa bwango sana tuwasinyo kunyolimi tuwatema tuwasinyo nabo yayitorojewa sofa tindate bana tindarara usino umuntu chakusambega aritinatuma itingikyabo ono no muliro tunanyora kyagere twara irentuma itingikyabo
amate yaye nigo yanekia egekorekyo ase bali no gochana ase batebire nigo omumenyo yo abwate amaskani na ndetanya kogosana nonde bwensi asensemeyo asegeka amenyire asayo nje nigo naraire around midnight nkale koigua bunane gunshots chiwako wanongo soka na linkolio liboje mwene ibaga konyoro no muliro flames chiko genda iguru mulikolie ene mangane gari omwalimu yo mubase kuyi abonacha twachotema bantu twachotema kulimira kintu anyoranga muliro wetana ndire gari utalimeka na nasimi eso yo mindo ya chaga iga ntuntu anakanyora bakongunera no muro mwarara ogweto to kwani bana ga muchibune ntwago to kwani buna nchako nangirina mama mbiyole umwana ubwata masikani tusigetega nigo abanyakenyoro bagikeria egekorekyo ase nonyana bo batebire amangana buna yo tanya gokorekana asensemeyo ekoneke ntu anakorabisiro mintongu na agota na isaya bakwa chigari chiabo no chiarenga chiabo chiunge bantu mbarengo bamanyete chiunge chiarenga gari yabo tesariria nao bamenya iga bakabakagota bono pole tata ubugima mbora bubwengenjo nandonye yarenge ngano muntu ubwate biranga yari kabirega konogo sari kenyoro gitu kolete mangana buna yatana ko baga kena gatando twaragereri nando twatake bya peneni atatai kuri ndo yokoreta yaiga uyu uri igoro nero manyete nigo engane yo ere asegeta seni kyabanyanyimbo bakyogoro asobotukibwa ime bagendretse gokorekana askari mbalensa igasemenyete nabo bacha ba witness na bante twanda twalike statement bante nando gukibona mambinga ndo choro to finalize kuripota ya egeta seni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanye Biamono muliki oito Mildred Momanya sorobotirwa senchira yobo ikiranwa abantu babere nigo baene kigwa gusiro bugima bwaba somo basokano bwebara unyara ko bokorekana se bara enene yokurumo chi okeroka go cha kisi anene asensemo elia ya egetongo kianyangoba ase bono mu basokano unyara ko bokene kigwa omubasolero Iyo tebekana mwaskano yo nigo bago kwerera ogotumwa kwa borokibwa babere abo bagosoma seskuru eyemo asechinsemo cyanyangoba nanigo olenke ko bwatkana ne gari ina ye probox iyo nonyana bego tebekana buna nigo yarenge gotamama gajo gotuma abantu bande asechinsemo cya amabuko Nonyera boni go mugendia uyanyara ko bagago tamamage yo kwithitiga egari ye probox asumugondo bwecha engana boigo egendrete ko bage koreta chitangutangu igoro ya obogendia anene bwechigari ase epara eyenene chikakie chiembure gendete ko bage gutwa bali abasiria maimabo nigo bairwa wikasenkendo yenyagetari ya gucha nabo ase chinsemo chakeroka nabo batigirwa chingoma ko mnyoki wase chinyagetari ase bagendrete konyo ko enyorera wenya koenekega korekyo nigo mo sub county commander bwabanyanyimbo Robert Ndambili aberega kwe abereka kuboria abantre bakoenekya bunako babare maiso chinga kichonse bari asobokorerwabo ende nyomba naraire na arenge kirogoro natengerete news amana kugona igwe ero egento kyabwiri ngapa na igolege sieri nasoka isiko nachiko chikoli nanyona nerorio kunsachioni naro mo anterebe kurume anjena kumnyokaranga anterebe inanyoransa umonso chondo ndangelinga kwa tebi anterebe yete etne aito kumubwata namukani yaya njininya aro montu mnanga naiga naende nduarite ba anterebe ya minyoka yali ne nisani kurmata ali yagenda bosoko chibosongo bonongo chigotira gochirogaria nanyora abantu batatu balinse naro ko bakoko oyo maichaimi ngochi kogenda gochiese chae na narangeria abantu gakikonyo yoresa ese chae moyari abande para igoro kogoro kwa butoirwe abande bankwaura bare barenge batatu epare yetakeire wa mtu batubekere none pumps geko era abantu bakura mono abange batubekere pampu etokonye na bagotara para epare gare. Tunaomba waendeshaji magari hata saa hii unaona kunanyesha
tunawaomba kabisa waende polepole. Hii barabara yetu ni telesi, hasa wakati kumenyesha. Na ukihusika katika ajali, tafadhali wacha kukimbia, unaweza ukaongeza ajali nyingine. Huyo kama angesimama Mabuko ama hata atorokee hapo kwa factory ya majani chai angepona. Saa hii ashaua watu wawili ambaye ni hasara kubwa. Sasa tunaomba madriver wetu, ajali ikitokea, ajali haina kinga, lakini kishatokea wawache kutoroka. Kama angetoroka angeua. Kwa hivyo tunawaomba ikitokea, enda mahali salama, enda ulipoti katika kituo cha polisi. Hiyo ndio ningetaka kusema, na nirudie madriver waendeshe kwa mwendo wa polepole. Togo suka motwe nigo ya mate ya makuru ase kenyoro kia moturu imeye semo ya marani yenyere kobage weso kia na koboria abasamaria maya banyare koba bako basira ase ganga yo kweneke bola banyare koba gusangireria ekibese kiranyare koba chiko basira elio goikiranie kerengo ge kibesa chiganire elio gosiro mwancho banyare koba konyoro emeroberio yobobwenia kurengana no mungina bwenke yo Mary Mosoti ni gobaganire chiringi echo chire enuse milioni ere kumurwariria omwana obuyore asinyegetari asenanya na batero na batemira se abakonyara anena sokonia ebintu nonya noberemo kurende bono nigo baereirwe kegimani go aganiryo bokoni kurasa basamarebya natabuna omwana oyo nerorenko gosemeria ase amatero dipo na sanyo mulikyo itoni ganyara koba gwikirana hasenge iyo na gusangamana intoro botiro kobatia nabane mbure gutuga ngotene numbatei konyana lia pangire ngari kibesa takunyaga numbati mbwati yaeri Maega yomongina Mary Mosoti gotigara omutakanwa omwana Dominic Ayoma nigasogete gochia omochio Nairobi asenchera yokoligia eliogotoria eamate yaye kubwatekana nokobaliso asenka yomugakanya gusira Charles Mosoti ase sabali yokoligia nigaomeranete no mubasukano bwebara nkage getubwatu ole murore gendu yana yagite kaumia kiraringe Nairobi yagite kwerikia rinde yakuriria family yae kira yagite kuriria family yae abale ngosubuka kwa yagosubuka rinde pa achali yarango tokere akirite yakanyore gari kali gochario kaneka motacha kamubuno kogoro komesa igiwika igasenyenta one irasenyenta tukakirisi mino mwana mino gorireki tuomirwe gari Nairobi umwana yone nabaumyete wone yaumyete nyagitari abana tibese kyaburi twakiri gutakatabayiwa twasirire buna eamate nigo bagenderete komwechandera asemeti nyetano nebere bono gatangire nyagitari goika okoera kwenibo yonsi eyibabwate yakoni ndibyaringeka ngombe ngoli mombu arenga atwaoneti tukole gitumo subulike usenagoleki sinakonye kirendo gumabwa kera nande no mwana makole tugatema rende tukaoni boli mobu tukasubulika asitwa ngonya rende akabeke rujichume ikinde nteno mama twange ne familia twatemero mwana yonka bona umiete na bato begete bana sobo komuna rindiria sikira cyarenga no nyinenke batemire twatemire gotemira no na basani na bai bakatwenyorere bantulege digoro asengento taragwena omongina Mary oyole mamu mwabo nigagenderete gwetera amakongu asokolera abana baye kubwatekana tato mwabo neroringe liso lienkeywe chenka kende nke abana ba embara titega babere nande no jine familia ngalen twachira gotema uchiandega twachire kurina nya bairi byaborereti ngongo nyalinge ngotoko nyalinge ngai bono na bana gantigirita babere bono nakine nkeyo sinyu ngakingo kora bono nigo barure ekirero kyobokonyi gucha somo samario bwatomo yo bugwancha anyare kubasira ase gotebekana ebiria nyagitari nigenderete komenta ase bono yaikire enuswe milioni nyo ogonko nyabantu banje bankonye onkonye arusiwo ayukenya tumbwa tincherende ndamoko akiondo nsure wilio gitu kwana so wanja kwa yankora yae anje
atokonye ga atokonye rumano ikengo mwana inero gatokonye ro chakaga abuna linga abuna ro binero gatumino ya sabuni twanya bese kwa kule sabuni wana utuchande giti orende eke na kiekerero kia mate yomugakanya gusira Charles Mosoti asomo ngino yemeli ari no gosemeria gwokonyoro bokonyi kurwa saba Samaria na baraibande baranyarugwe sokya eri anyarugwe turi obugima bwo mwanoye oyu onyorete mu basukanaria somochi o Nairobi yiko ripoteria egetaseni kia onambeyamo kia Ndizi TV kurega sekenyero kia muturu kigotoke ward ya Marani miyebunge ya Kitutu Chache North letaria nenkoro kwa Dipon Asanya Biamono moriki oito Dipon Asanya sorbotiuru asenchira yobo ikeranto tegalete me county ya Kisii chinga ki abaigeni vedini yege Islamu bagendera teko arigania litukolirelenelia idi elira chikoba ekerokerelio yogokora omotienyi omochenu o Ramadhan litukolia lero nigo babwatania bu anene kurwa sobo gatagati bumuchobo songo wanyarako bakonyora ogosirwa okonene gwechimbo likurwa somo governor we county ya Kisii Paul Simbarati gukona tinga kesho nigo bamwakera ratingambya muno ase ogosiro kwagendera teko babwatokera azinene ase umuyiga bunoyoga asibarire irayogo cyakogendera ku musira nabo kumusabira irokwene kyabunangurware obokorera iborobya ase abamenyi be county ya Kisii umuriki itomil red momanye noroboti rwasenchira yoboime Mutwe yogo chago chengera litikolia idi abegeno bedini yege Islamu imeye county ya Kisii abo bono bale ansomutenyi omutagatifu gose mwezi mtukufu wa Ramadhani nigo bono banyora obokonyi bwe chimboli kurwase omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati bunenchere ya moyo kubaika ange enga kibago chago chengera litukelio ansebono omuliki ntenda bwe abaisilamu akwanera igoro yobokonyi obu tumekuja hapa kutoa shukurani zetu kwa mheshimiwa gavana wetu Simba Arati ambaye kwa hakika amekuwa akitukumbuka Waislamu kila mwaka tunaposherekea sherehe za Idi. Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi. Kwa niaba ya Waislamu mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila la kheri na amzidishie na muongoze katika yale ambayo ampatie busara na hekima ya kuongoza kaunti yetu. Mtu ambaye hawezi kushukuru binadamu basi pia hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa niaba ya msikiti wangu, msikiti wa Al-Huda ambao unapatikana hapo juu CBD, tuna furaha sana kwa mheshimiwa wetu gavana wetu Simba Arati. Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi na ampe busara na hekima zaidi katika uongozi wake na amzidishe moyo huu ambao kwamba uko nao ya kuweza kusaidia jamii zote bila kuangalia dini hii wala dini ile. Nigo bono bagokera omokonyi obwo ase omusasoko omonene ase bono bamwakera mbuya omugavana ase okuba obokonyi obwo. Kwa niaba ya Waislamu wote wa Kisii, shukrani zetu zinaenda kwa mheshimiwa wetu gavana wetu wa Kisii Bwana Simba Arati kwa kukumbuka Waislamu wale kukuja wakupatia hao nafasi kidogo ya chakula ya siku ya Idi ambapo itakuwa kesho kutwa. Kwa hivyo mimi kama chairman natoa shukrani zangu zote. Kinishukuru nitawaongezeeni. Kwa hiyo tunashukuru Allah. Pia vile vile hatutoacha kumshukuru gavana wetu Simba Arati kwa kuweza kutukumbuka kama Waislamu bila kuchagua kabila ama rangi. Akaweza kuhudumia wananchi kwa ujumla wa Kisii County bila kuchagua wala kubagua. Kwa hiyo tunamwombea Allah amuongoze zaidi na ampatie moyo wa kusaidia kwa kila hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atampatia na kumfaulisha katika maisha yake. Ase chinga kiecho nigo balia eira yogo chakobwaterana no mugavana eliogo ikerania amagenderero anene ase abegenwa abwo. Tunamshukuru gavana yetu mpendwa Simba Arati sana kwa hii mambo amekuja ameletea Waislamu. Tuko na msikiti 3 na sasa tunamshukuru sana kwa vile ametusaidia sisi Waislamu na tuko pamoja na yeye. Simba Arati
ndio tutakuwa naye na tutakufa naye wakati ya kura 2027. Simba neta haya 10. Jamii yote Waislamu iko na gavana wetu mpendwa Simba Arati. 10. Tunashukuru sana na tunasema asante sana, na sisi Waislamu tuko nyuma yake kila siku, na sisi tunamhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tuko pamoja na yeye wakati yoyote ambapo anaenda kuhudumia jamii na jamaa yetu ya Kisii County. Nguripoteria egetaseni kia Ndizi TV eretariane Mildred Momanyi. Miamano marikeito Mildred Momanya se orobo tiorurikanu bunentira yemo yogo tinyekerengo kyobo koreriwe kiumbe kyabagaka gorose kanisa yegi Adventista ya Kisii New Life igabagaka abo baba kumera na access kuri abo mura ya Kisii eryo busanga egatiemero berio nabayigo ebitamkiro byobo koreri gatiemero berio yo banyarako bakoene kianyarako bagekorekana ase omoyiga oyinogo tuara chingwana no bosemia bwabene igoro ya obo chero na boigo twara chigo sori boigo tingia obo chenu bwabo nigo bagokerege tambukiro kyo na kuboria ebyombe byonsi byabagaka chikanisa aha binyareko bigweso kena kwenekia una binyareko ba bigo sangerekana aso wesegeta erigo kina chinchera cyonse buna gutomanya umuriko itonde mo Steven Nigore ngomo yagabo gusanga gwetero kwego kyabwe kanisa ya New Life SDA Busongo asegetigia Kisii School abwa sabaga kama nabasaye banyarete gotiemana gwetera chigosori ao ref dakika ngapi ref asa Marieta Nkurku Cyrus Mogira Nyamache erida ya Amo Kisii New Life Church ero tuachaga iga Kisii School etotagete gokora egento tokoroka ponding naende totuara activities we have lined activities kiro rochi nyinge togokora erinde buna aba Adventista tosoamo tokore chi exercise ao nambali batachaga tela sumanga na aba Adventista boko nonsi ole isko gali kero kore event bune yabe kiru just come we are going to know one another uno yomindata in the past ogotoke profession kitonyo watu mochando gete lakini kwa nyoranga tumaitingora kwa lakini kirimo komerana you will find one of us nare qualified to be of help bagusangana Ndizi TV nigabariga nibagokere tugusanga kukweli tuko ase naende benyorete ribagaria bene ryogo pimwe mibere yabo bono nje nagoki gusana semero bere tukoria rero twakoreta go nje narenge go player ori korunga cheering squad yani ngo ba tiotereri nje no mutietereri omonene ngo semia basaye babusongo mokonyora ama babuna yasogocha gutiotereri abamino ere buyasane rinde bagera bato ama results chingia igabono na bere afya murocho ngwente na tebi ngwente ko kechikironke nari gocha komanyona na chitega iga igabono omoroberio nomuya twaminyokire twakira omupira twang'usire ngori twabona amaminyoko totaite gochaka twanyorire abaka abanyagitari no bara abagotupima twanyorire buna abande ntobwenerete tokeichikiro abande mbuya tore abande twatebu togendere na masoesi igo bono omoroberio oyo ngwakera bari baorganizetie ndia mono naende togosaba ebekere kwota erinde twachaga iga twaminyoka twasangamo naende twasemani buna abagaka naende nakitogo chikomenya chinga chiito nanje nakire omopira twakire timu enda badenga banegeusa ntobake chigori 10 ase ligeresagero ono ndocha boya korra maegarere lakini wina ali obogemarende emeroberi bune yeiga nigo yanyarire gwakirwe koko asoko bakonya bagaka gotenenia chinga chiabo keboikiranu gwetero gusanga na gwonchereria birengererio na igo gwetera ase okorigereri gwoko omo abogaka ochire korekana ngango twararo oboregeu osoborendi bwenka ese kanisa ya Seventh Day Adventist Church twatwarire emeroberi gwetera ese chi program chirorro ese department yawo bune department bono yabagaka nere ya tolentira iga ese skuru ya Kisii School erinde tunyare ko bamo tunyare go semania na tunyare ko imokera ni igoro ese gwetera ese emeroberi yawo tari ese mechese twarorira iga yoka anane ngo semani tolenga ese togokora chigasi ngaki tokonyara gokora erinde nandu tunyare go tene chinka chieito abagaka mbarororo basemi chi familia chichinke
chifamily echi chinke kare chiasemiwe elinde when we have abagaka batenenete chinka chiabo baraba kongu etogotware kanisa ebwato musimamo omuya korugabu tomanya kuruoto tware ekanisa kere kanisa ere kongu igo we are growing very strong societies. Amen. I'm very much happy for this, and I thank the church administration and Bishop Hamo kwa jumla hasa kwa organize the event. Kwa reporteria Ndizi TV Eletariane Ndemo Steven. Biamono muliki oito Ndemo Steven na Evelyn umurubili bakuyoroka butambe nga oyo social event was a social Sunday. Fun day. Sabagaka nigesa kukiabo. Kirota babagaka nigesa kukiabo. Ononya abana bakekigima bali bale aba mura. No bagusanga mona bagaka abo. Wanyara koba bakwego kiasoe omurubili buno yo. Ime county ya Nyamira niga serikali ya county ya Nyamira yachakire omurubili bokwene kiabu na wanyara koba gogo tingia ekerengo kia ligesa liya mabere ime county iyo omurubili yo nyare koba gogo chakali tuko liya lero nyare koba gosirwa ne wizara yoburemi ime county ya Nyamira. Aya ngubwatikana nuko bwato kwa wechimbe gogo cyase abaremi umurobiro rachiko korekana wetera senchira yechindege go se drones numenye katasa umuntu bweke songo asechirachiye amachimbege cyo kirachiye go tumekwa go kirachiye rwase abaremi ase sub county chionsi imeye county ya Nyamira ko rwase cyabise cya headquarters na wekera abaremi ase chinsemo chionsi chinga cy'abaremi babire bakoboliwa kweneke birango kitumeka bare asenchira erendonge eyogokinya higesaria mabere umuliki ito Paul Kapokara kurwase county ya Nyamira na nyara kabago twalgane roboti rwa senchira yoboikirano county ya Nyamira nigo yachakira umurubili oboko bwatoka chimpego ejo chimanyekanete byase egenyamolero buna artificial insemination go chiasaba lemyanene kurwase sub county ya Borabu unenjire ya moyo gokinya ligasa lya mabere. Dr. Nancy Okinyi, Borabu sub county veterinary officer. Nyamira County has partnered with Zipline Company to deliver to us different hormones which we use for synchronization and then we inseminate on day 10. Agukwa nabo bisa kurwase county yo nigo bateringa murubili yo nigo ratkunyara kabago kubatra na monech company chinde elio gokinya obolemi bwa mabere kurwase Eskimo. My name is Humphrey Matunda Nyakundi. I'm the veterinary officer SSA ward. We have received all our consignment and we are now ready to go to the field. I'd like to thank them because this will go a long way in helping our farmers. This now is a fresh and semen from Kagrik. Bakorokyo mogokobo abalemi kurwase chinseme echo nigo batebruna nigo bakagerete go kinyara kwa bakanyorera igasalya mabere egendo korengana mo nabo batogirie serikali ya county ya Nyamira se okubwatira nuko asibono baganiro mu rubili buno yugo tambe yugo cyasa abantu bande bunenchire ya moyo kwenyorera anene ogukinigwa kweligasalya mabere. Madaktari wamefika kuja na project hii ya kuinseminate kutoka kwa county. Ninashukuru kwa sababu inaonekana this is the way to go. Kwa hivyo huyu ng'ombe wangu ambaye amekuwa inseminated leo ninamuita Faith na ninatarajia kwamba atashika mbegu na tutaendelea kushirikiana katika mambo kama haya ili tuweze kupata ndama wazuri na ng'ombe wazuri kama ukulima wa Esise. Numurubili okorengana mo nabo bisaba igabatinete omurubili igomogima batebirura tukunyara kambago kogendera asiba semeri abalimi gwa koroboti go cyase cyabisi cya abafetanali kurwaza cinsemechi unenchire ye moyo gokonya kamune mbegu eyira bakonya gokinya ligasalya mabere. They have inseminated 2 of the cows and I'm now happy. I want to thank the county government of Nyamira for this and we are looking forward to see how it will go and I'm hoping that the cows will be in calf and I'll receive a good product come 9 months. The farmers are happy now that they have received the hormones and the semen at the same time. We've inseminated 6 animals hoping to get the best results. To the farmers, in case you have any problem you can reach out to us. We are ready to serve you. Nechimbego bono chirati kunyara kabachi gotari gwa gochase sub county chinde me ye county ga Nyamira bago tumeke ndege je kerere buya emanyakante buna a drone yorat kunyara kabage go ikera ba veterinary crossing semo a obunenchire yamo yokuba konya balemi
ira yalietwamo noburai bwayo mugavana bwe county ya Nyamira omusike Amos Kimomenya ribonse ya wizara y'oburemi. Iginko reporter geta seneke wanjete Kandizi TV kurugi gase county ya Nyamira enchego nkuru kwa Polycarp Okara. Bemano moliki oito Polycarp Okara iye kurukwe valine technology. Toko skamo tweko batakana no kongusana na ogotindi okwanyara kobo kwenekiwa ase chinga kichintambe ase echiro ya keroka bono nigo abarai anene kurwa ase county ya Kisii bugati yabo omwe msebe ward yeligo mana boigo ulio ichuni banyare ko babago chakia omoroberio bugo chaka ekiombe gosaba bwatane abarachi ko babakora omoroberio buko gayana buna enchire yameyo kwenekia buna obotoera ru banyare ko ba bokweneki wase echire ya keroka ani gago chamagega yekigambero Nyamira kurogo chika asaba gavana Cross County ibero mugavana be county Nyamira musinyari bono baigo ibe county ya Kisii Simbarati komera na koligiari chibu kubwatkana no kumusana na igoro yorobebe county ya Nyamira na bege county ya Nyamira ase chinsemo chakeroka asebono omwe msebe wadia chuni na boigo oria bweri goma babere bakumerana na gochora etimu ase baganirie etimu yo bege kubeka emeroberio emekiranu yobotimu yokoeneki abuna okumusana noko kwabere gwika omwario erio kwa abonchoreria ase chinseme chori bagari ororo yokogenderia obonchorere wabo itukolia rero kururi tukolia igoro na bere tugukwana no mheshimiwa Gisesa mu MCA we ward ya Rigoma mwaroche wiki ya eta mheshimiwa Musike Musinyaribu mugavana wa Nyamira muno mugavana ito Kisii County Musike Paul Simbarati mbaumerana una koti ya chikete korwa sekigambiro Nyamira ekabatebinga wikabatwaro kuiwana na igoro yomoroberio gose igoro ye town ya Keroka ane mona asobo koreri na asenjera era chiko nyarekana keko bage kokendera gochumutu egere tuwabete tukugamba no mheshimiwa Gisesa yanyarekane tenga ntuagiriye tukatebanga emechandere Keroka nigera be solved nabanyene Keroka gose nigera eraga yanwe nabanyene bali ba Keroka buka abanyaba yani bali bayibore Keroka bali babwata amaremo Keroka ase clan echibere clan kya Musioma ne clan kya Umubea. So ntua bere toko consult na consult TSM yae I've also consulted TSM yane and we have only picked a representative where me pa family kurua sensemo ya kurua sensemo ya Umubea na kurua sensemo ya Musioma and also tuapigeti lelichi as readers babere tukabeka nabantu babere ba special interest abo babere one from Umubea yani from Kisii County no yonde from Nyamira County and we also have joint secretary yabantu babere oyomo from Kisii County no yonde from Nyamira County so etoto etimu yons nigere yabantu ikomi abantu ikomi kurwa sensemo ya Nyamira na abantu ikomi kurwa sensemo ya Kisii County ogosaba kuane uchia setimu eyu because yabona bwabanyene Keroka mare mayu bakurwanira na yabo kinara gosaba because no bakinete na bagaka barabanene batotebye ke maene nande batokonye gukuru muchandore Keroka Torigalia nsemo elierengete amagendrane na asobwaga chibwe chipara litukolelero nigo abamenyi be ward ya Motiche yego toka ime constituency ya South Mugirango banyara ko bakogokera umuro bibugo chaka kwaga cha epara yokurensemo ya Nyansembe gochelia gumo goika ebuli dispensary asebanyara ko bagotebeke niga tambugirika chikoba koene kiabuna obosombi bwakera lituko banyara ko ba bokorobigwa ase ensemeyo nakurengana no MCA bwensemeyo Ronald Achira nigo abasabire bamenye bensemeyo kumubwatsi achingaki amagendro achakire asaboigo alireira yo chakogendra gwikirania amaganyo au yabamenye chinsemecho gati abo kugwato kwa wage pasari eriogosira chisemi nigo chingaki echo abolia abaiboli kwenekya kunanko baikabare ange nabo kubarenda abana babo chingaki bare asumutimuko gwerusa ya masomo wiki yaera bakore besima kya kunywa ase chiro ya Nyamera tuwate plan yogo kunya besima binde une chiro ya Chondororo ko yebeka tole borehole ngole matole chiro ya Marongo ko tole borehole ngole matole Nyakeyo ko tole borehole yo nechi chiro Jones tuwate plan next budget to chibeke chicho Jones P
sababu tutataka utangania machi tumaikuweka chichoro because tunataka usafi asichire chichonzo asili tukulia lero mwarre contractor yare ngoro ya soile yare kule mipara ya Nyansembe Riagumo esoke paka Emuri dispensary pale iyo jana kule Musisi Independence egento ndagania abantu baitu mu cooperate kule matole chipara our plan no kule machipara chionzi piji chitana kule mande chitati chakole muka unless to bura yo boro no bura rosti pale echo mu cooperate oyo begete mete para arusi ororo oyo begete ororo para arusi ororo oyo begete imeli para arusi ororo toleme chipara torosa leba toito because we want to open a ward yetu ya moticho to yibeke a modern ward asamangana ye chibasa leba to minto mumanyete murawaya budget inja kolete problem ikara lete shida kidogo lakini 100% sure minister ya finance ito ya Kisi County na pusheti sana naenda tako chase in the next 2 weeks iga osoro tura mangana yonspi onyorenga abantu banyore chibasali baye kuchibasali cyabo bana next school chiko igoruga I think school chiko cyo gorume next school the first week of May onyorenga twakora mangana chibasali ono ya school chisekire abibuli mulenda bana mo ibuli yotarara make sure ngomano oso ile nyumba. I'm appealing to boda leaders mo nyoro mwana kwa school obandipiki mwake biboko motega ndanyo bakora umwake asome. We want to somia bana baito na trap build society. Omaseneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonga nigabeirega wesoke na kwerera ugo taisaneka kwa yene nchaba gavana bagenderete gotumeka chibesa asemero verio ya Butambe ase chi county. Okwanase amagacho ya enyomba ya KICC nigo boigo Onyonga nyalekoba gakomochigati ya bagavana bataranyara koba bago ikirana ase ekamiti ye senate gero butumeki bwe chibesa ase atabira bange babo nigo banyarekoba bakogenda mamincha nelichiko. Wenyana Onyonga nigo alireira yogo chakobeka omuswada bose bwebunge ye senate ryo korigia enchera emuchando ibo butumeki bwe chibesa urabego gwika omweri asateremna egatia bagavana nigo bagenderete kwegorera chigari cherigori nabo gotarira chinse chesiko kuri tubari gukora amagendero ase county cyabo ishira tubwate bono Kenya ito nande osimuitsonde na ringa siri bateba banyole bintu bindi cyo chindi chigabana chikogora bakogora pakekero keresringel miasta muntago chira go ikaransira samatanga ishida tubwate una kwarara bono ige problem nilinga omugabana wa Nairobi bwangire gocha tumubulia maswali nga chibese chisirete kurwese county ya Nairobi chire 96 billion chibese chitali ntutochi tawata yabona chisirete no more auditor general ese emisara y'abantu bagokorega asise county ya Nairobi chibese chitumegete so gwaka n'abakoli emeromo abande batali ese program kwa IPPD yani mbabuati chinamba chiri chikubabeka babese payroll public service commission babaete n'iki billion emerongebere eshiderese chi account yechi mechando ende nero ya chakete konyora mwishimwa sakaja ataracha ime lakini oligereri bono buna chibesi gwaka nwese account ya Nairobi kuchisaba wakiri chi billion emerongebere na isane bono tokubulinga mbina kibi abantu bale kugamba bagwako ni chi billion emerongebere na isane mbesa kieji account ya Nairobi ego siria etali ready kwa account documents nchiyo vitabu mbio chiri billion irenga billion 96 go koligereria muisonde nkwaroche questions inchi alengo igorubuna account yitu ya mire ko kolega asiaye ko kogenda ngiche usiye ito ebinte bina ibiro lio kalio ko kunya kobolinga emwachagete mugateba bakoli emirimo barenge se county obarenge 800 chighost waka muimukiria marieta y'abakoli emirimo abantu bande barweti county council n'iki municipality barenge waka n'iki bese ya county council batabwati digiri abantu abona umutaite kubutega hasi ngamba abwate masakara bale gokorera kirasi yani ibintu bikunya gokorekana byo kunereria no gusuguma abakoli basi b'iki county no kibese chika
Kautana nayo ni gomo seneta omuchore baigo Gloria Oruoba bereka gukwanira iguru yo gutumiki obubebwe nibo yetabwati banyene gose unclaimed financial assets fund. Ukwana ase amagacho bunge ye senate ni go Gloria boiganyare ko baga gotebanga obukurumi ni go banyare ko bokoene kigwa egati ya bateneni beke ganje kyo engana boigo yanyare ko bage koirane maiga obokorari bwa ekiganje kyo lituko aserinde. Nanyana boni gaberega komochio ko rwo kukogendrete asaba kuri mirimo ase kiganje kyo awasa bande babo babere bagoteneniwe mirimo. On 25th of March, I requested the Committee of Finance through a statement in Parliament to look into the operations of Unclaimed Financial Assets Authority, UFA. And there were quite some concerns that were brought to my office on funds that are missing and on audit reports and just some very dubious activity. So I presented a statement at the floor of the House on 25th. And in this statement, I requested that the Finance Committee is able to establish some of the issues that were raised, including 500 million worth of 500 million Kenya shillings that was spent on auditing services. There's also an issue of 10 billion. So investigate the discrepancies regarding unremitted funds amounting to about 10 billion that is lost. Once I gave this statement at the floor of the House, then several things happened. First of all, I received quite a number of phone calls which were not, they were threats, and I said I have to pursue. But immediately after that, there are 2 staff members who have been let go. So the head of ICT, that is the manager ICT at Unclaimed Financial Assets Authority, has been let go, and then also the head of finance, so the manager of finance and accounting. With me here, I have their letters, which are appeal letters that have been sent to the PS of National Treasury, for their contracts to be renewed. It is important that the CEO of UFA and the chair of UFA understand that the eyes are there, we are looking at them. The only reason that these 2 people are being victimized is because they are the people who can easily and are able to give you the proper information in terms of the funds that should have actually hit the Toska mutwenigo omorai bwense Daktari William Ruto li tukolera nyara kobaga gutalera ekeganja kia NCBB oro sagia lwa Eldoret bunenchire ya moyo kuroto temero video ya kirali tuko ya okoenana obuoyo ne chimbusoro chinda seru to boiganyare kobaga kogokera emero bilegendete kobaga korekana soro sagia orio litukaserinde. Bokwana chinga kiechoro toni gabaka kote babne serikali yaberege ko ikirani umurubire bwo kubatoka amoyo yerigoriri kewo cyase abaremi na iga moyo ni gaisaine asaruro kuboryo cyase abaremi kwene kiyabunanko yatumeka barasenkira ibwenete eryo gukinyari gesana bayigo bokora umuchando wenchara chinga kiecho nigabwatke kurege tindi go cyase bayabagenderete ko bwatoka amoyo atari amaikiranu go cyase abaremi na utawone bwense urachkonyorekana ni arachkwimukirwa egetamkirege tindi kieri chiko. Omurai Wense Dr. William Ruto nigo itkoria rero hakoreta roya musiabano uikase ekiage gichindagira ikiboigo kimanyikaine buna National Cereal Produce Board kigotoka imeyo mocho Eldoret county iyo wasinigishu chinga kichetare yo Ruto nigo tebabuna igo aisanigite nemiremo egendrete ase kiage kyo anene asensemo yo boerene boboyo asamento ta buno boyo boreo ni goboisine abalemi bonsi. Tumepanga vizuri mambo hii yote ya fertilizer iko sawa sawa. Tuko na kampuni karibu 4 ambayo tunashirikiana pamoja na wao. Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi nzuri wakulima wanafanya. Mimi kwanza nataka niwapongeze nyinyi wakulima, kwa sababu nyinyi ndio wazalendo wakuu wa taifa letu la Kenya. Munazalisha chakula yenu na munatusaidia kulisha Wakenya wengine.
So hiyo ni uzalendo. Ngakecho boiga ni gomora iwensa tebamna igobarachi kobeka omokikwe na kibuna indagira nenyinge na nesene asekya gekyo yerachi gokonya abakenya bonsi asate bamna nigo barachi kogenda koyeria magori yebimeri byamugondo nenchere ya moyo gokora enchara Kenya. Kuna njia ya kufukuza njaa. Kufukuza njaa ni shambani. Maandamano haiwezi kufukuza njaa. Njaa ni nyinyi watu kama nyinyi, wazalendo kama nyinyi, watu wa bidii. Mtu amelima shamba yake, ametengeneza, amekuja hapa, amepiga foleni, amechukua mbolea, ametafuta mbegu, amepanda, amezalisha chakula yeye na watoto wake, na pia auzie wengine, tulisha Wakenya wengine. Si namna hiyo? So tutashirikiana pamoja na nyinyi. Boigani gate bahamna yubarachi kogendera koyeria rigori ryoboyo gocha sabaremi. Erigo kinyari gasana komenta gote babuna. Okomenta kana kwebimeri nikokorachi komenta na gokinyari gasa imeyense. Erirachi gokinya engeria gochase abaremi. Na ndio nilisema wakati nilisimama hapa kwenu nikawaambia hii mambo ya mbolea mimi nitasota out. Mbolea hiyo ilikuwa inaiswa 6,000, saa hii si mnalipa hapa 2,500. Yes. Ama namna gani? Ninalipa hapa 2,500. Yes. Sasa mniombe next year nipange tena hii. Tunataka kutumia kuendesha viwanda yetu. Vijana wapate kazi na pia tufanye export. Sio mahindi peke yake tunalimia hii mbolea. Tunalimia mahindi, tunatumia kwa ngano, tunatumia kwa miwa, tunatumia kwa kahawa, tunatumia kwa chai, tunatumia kwa avocado na mambo ile ingine yote. Tumesema ya kwamba kazi yetu kama Wakenya ni kuinua ile uzalishaji ama productivity ya kilimo, ndio mapato ipatikane zaidi kwa wakulima, si ndio? Ama namna gani? Mnasema hiyo ya bottom up. Kaukwanira igoro yengana yoko ni gwa kwoboyo boborimo imeyense Ruto niga rutege kurege tindi gocha basabanto bari abakona ria baremi oboyo oborimo asate bamna niga barachi kuimukirwa getambokero egetindi. Dorcas Kemoma, Ndizi TV. Miamono muriketo Dorcas Kemumase oroboti ururukira nutokorgereria se amanganari ye chigosoro se manye chigosoro nigo etimu ya Gucha Stars yabete ko yekora etimu ya Hema moja chigori sano asebusa asegosori yo yabete ko enekiwa ase egeti yatendere obubui obwa Gucha Stars omwancho morigira nigo bwanyenekeirie etimu yogo soa aseli bagari tangani kegima sekemina no kelia kia FKF division ya kabere engana boigo yende ko bagikoba omokiebo kogendera ko baba okora buya sechigo solchira chikoba chikubwatia Mwancho morigerero noroboti ruariganiwa no moriketo bomangana ye chigosori captain 001 rero ntete tubeke bikoroto byaye Sultan Obangi. Victor oyore ase omotimoko omwenge kigima. Ntole no gosemerega na nyara ko ba amona into ase gwikira nyara ko bage kobwatia.
Mwanchu muri bane kero tokendera to kumanya ke asa semo ye chigosori ebiminano bya FKF anigo chiti mchinyinge toroshi chabete chikogosoria eikendi yega ase gosori entang'e timu ya Bidco United nigo chianyara ko bachikomera ne timu ya KCB ase banyara ko bakorwa makario asogotabekana hegori nonyane yemo ase semo ya Leopards nigo babete bakogosoria na Sofapaka babete bakoro makario kubekane goria yemo ase yemo Muranga bakagosoria na Nzoia Sugar ase Muranga yabete ko yekora Nzoia Sugar chigorinye ase bosa timu ya Muranga ngati chitimu chiri chanyarita ko bachikorwa ase National Super League nabigo chigana to ko bachikora bya anene ase keminano kilia kia FKF ase semeria ya EPL ase EPL gosori bagochi gosoni chabeta chikwene ku weekend ye gamono ritkoria Jumamosi na ritkoria Jumapili ase ritkoria Jumamosi ya timu ya Brighton yabetega kogosoria na Arsenal Arsenal yabetega ko yekora chigori sato ase bosa nonye nabo ase timu elia ya Tottenham nigo yanyara etokobe kwenyorera ububuiwe chigori isato ase yemo hochi ase timu elia ya Nottingham Manchester United bayomba bete bakogosoria burit kuregoro ne timu ya Liverpool asbaruete makari yokobekana achigori bere asebere timu ya Fulham ikabaye kogosoria na Newcastle ase Newcastle yabete ko yebwa Fulham igoria yemo ase bosa Aston Villa nabayomba gosore tena Brentford asbabekane baruete makari yokobekana chigori isato asesato baigase timu ya Chelsea mbabete bakogosore ne timu ya Sheffield United asibaruete makari yokobekana chigori ibere ase ibere kurende manchu muri echinigatiye chitimu echabeta chiko gosoria eikendi yega ase biminano au sesemberie chigosori Sabatio tereria bali be timu ya Arsenal gati yabo omwarimu Caleb wa Kongagete ni warenge weekend entambe kigima asebare maigaye timu yo ya Arsenal kwenyorero bubi wechigori sato serigena liesagero ne timu ya Brighton abigo timu ya Manchester United asabajete makali yechigori ibera sebera mane timu ya Liverpool amashabiki ya Arsenal bakari korara matana nyora na bubona sebono botanga ine goraria setebo ya EPL bari nambe yemo kira bakobwatu na Liverpool aboigo Man City nimbate chindugo cyane iberegari Douglas na Esbon chi abashabiki amakongo ya timu ya Arsenal Naboigo momanye mushabiki na legali ko kumamaye ko ruchisemo cya Kyogoro go support timu ya Manchester United agonde nga Messi bado mbagwa togosemeria ngambanyara kwa bagutira se etebo eyo ya EPL banyara kwa bakoba ababui kurende abange bagotanga ne ndoto ase botabe togote base ekeminano gechi gosori anene chiengoyo no kuganya nande tororenga ngirikiranya reko bageo korekana yakera tokunyara ko bago predict chideka chiri 90 akiranyara ko bachikwamwa omubuinoroi ebine bikoroto be Sultan twabeka siri twerere no korento kwirana asamangana ari twabere togosoma engana twarora mangana yo gwichanya gaigana bakao korekana twarora enyum bose egari aina ye haria yo musao yomo uyore omo garo mobasa ase eskuru elia ya nyancho college asegari yo yenyarete koba gekoya gose kubwata umurero botuko bogokira rere ngana genete kobe koleta ugoichane konene ochia ase omonyene gose ya materi nabo igo abamenyi bensemi ya Kyogoro misi skorera ishibya twata korra se gari ne gari yarenkenya kegima ine gari kero kende tarabera nero asegeka akurende nege kore ekebe gusekyo kere kebe nande kyogo ichania ekero okubuka gari yawo yabugire halamu kubuka rindo rgereri na kiga rintasieka omanya konyore gari yayo gokumurere kinege kore kere kebe ni ege tigeta bamenye bechinseme chino muichano monene kurende kumanya ninkiye kwirira umuntu uyimukige tamukiro kyo gusaria enibo yoyo mino kero kende mogo saine kero mugo saine rigenjira mugo kwana muiwane mugayane usebusansura ikwere mangana abuna yona makongu kegima wakanege siomba gwetera ugosambegari abange nigo banyara ko bakogikeria egekora ekyo omwancho morigere nabe banyara ko bakuboria anachisamo chirie chobore ndi banyara ko bagotingia ekerengo kyobore yake kogera nengane okorekana chinsa chebotuko boigo chinga kiboigo togane tinga abanyanyimbo banyara ko bakora chinsa mo chiri patrol yakogera korengana no manyane gate bangane chinsa isano chiabotuko kero kende ebitengo biria byoborendi chinga kibone ekyo nigo tolina gosemerenga
nigo na bara babwene takoba gukora patrol kwenekia buna abamenyi bensemi banyare koba bakorara amo no burendi obia Omanchi muri ekinege ntogetaye kya kegima andonsi asore gendera kweburia buna kero kendo ne mwagosanire no yomino bose batana libero ndirori gotoka nabo kero rende kero kenderira irere amwamu ndirere rumuntu okorege ndobunike kore ndebori ayebuna mwanya bantu ngikiragere osali enibo iyo yomino kekendo roche kiragere ochikusali enibo iyo yomino koranchera ndiro monene sava na inderi iyo yomino mukwane eri mobemo kwabera nali bagali osalia enibo yaye Imano ki makurase county ya Nyamira twarore gati emeroberi magendera nyarako bagikoimoki wa rock agati yabo kwenekia una oburemi bwekerero bwetera chinchira chiria kero kende chimbego chikunyarako bachigwikigwa as chi sub county abigo abalemi banyarako bakomenta ekerengo kirigesa riria mabere enentre ya moyo korobya umuroberi yoyega anene kwenekia buna abalemi abanyori chinga chinyororo anene kero kwegule buna numuroberi yogo chiko chimbege chiga chia chigo chia kobwato korwase chia bisi chia headquarters yo mu Nyamira wekase sub county chonsi meye county ya Nyamira wetrase enchera ye yekerero chikwero akoroka drones niba drone yari ikoba operated korwase chia bisi gari ya imo kichimbege echo yaira moja kwa moja mpaka se chia bisi chia sub county omo veterinary obagago chimoki kororo omanya koirero umuremi Balemi be county ya Nyamira ne libagari ya bene na inwe irege tambukerio kweneke ngomanyara ko mo ikerwa amono mworoberio chingaki Evelyn ne chiri chiakale kwa gatugire chombe 10 chombe 3 inye 5 icho asobwa machikoleta mabere nonye pint ye mo bono moroberi buno yo no chikweneke ngamabere anyare ko ba comment ndoche sense ya kenyero chia sama tukomakale bosyo kirege ndonge chikobe yekerero digital Bebasaka ne para nyare ko be kweneki watari osoro gongorwa gusiruka Evelyn boigo chinsemo se weekend intwanya toko batoko rime basoko na banta bange bagene toko bagusiru bugima bwabo ti manyiti asiri tukulia rero ntwaranga abantu babirwa nyara ko bagusiria ubugima bwabo asumo basoko no mubegwe paro nyara ko bakweneki wasensemo area ya Nyangoba Tintimanye tinge wasikyaba ebire binge okonyora usinenga kieguyika kwanyora imiwasikano nige kweneki wasebirengo byeguru ndirikumanya gusena abantereba bakoba batari kuba maiso kinga kibarase uburunde bwabo bwikibara kurinde buno mubasikano bweri tukuri rero twatebe ntwa tokumanyi wabuna umuntu yo igago so murundi yo gabwe gari aina ye probox konyora twomira abantu bande otama ngotabarenge yes antimedi ningiye kugerekero abantereba bayiga mubasikano nyorekanire unless and otherwise no wanja kwaye kwaringe gokora umubasikano yiga kwa umubasikano okoreka rero lagiye ko gokora ko accident tari gento munda wanja gokora ningi yogotamera bange bagotabanigo bagotama elio gwetanga anene na ekiririana no borro obonene kurenda banga abanyare ko bagotama kurwa sayo tore bakoenda ase evita seni be banyanyimbo irinde banyare ko bagwaka orobot lakini onyo origeria umubasikano buna oyo niga omontere boyanyara ko bagotamo so ase omugondo bwecha utige probox garia bugonyara ko bagagotama kurende timatina machiko ya traffic yarana kyakale ko bagakorera igera kwenyorire ase omubasokano buno yo okora bange bakara ko semenga banyara ko bagotama ya creo que ntumete ogotamo ko korengana nense nateba bantu mbara bango konyora gusekigarie kibakorundi ntibwati ebintu biri biganiriye korengana n'amachiko y'obosombi bwa para umuntu bonekero bosago kikorengerere bunanyise kwira sabanyanyimbo no muchando monene korende genda bwenda kumanyangeri naki no tama bunorata mebono buno yoroche ngo tamarenge akina inde ya kare tubo bonde ndengo nyorwari na indai airu okaga konyerekana nabwo atamakosa na inde kinegetiro ribagarenge kwira bakora mangana ali mapema maoretira mabe Hasaba menyi bumochie o keroka anene ngana nero nyara ko bayikoleta obwasyo ku ase amasyo aino kubatekana no moroberio hiyo nyare ko bagokubekwa bene na barai aha kurwa se county ya Kisii na Nyamira kwenekia buna etimu engima nyare ko begocha kigwa bene nyare ko bageko ganyana ili nyare ko bayikoleta botereru anene ase okongusana no kugotiri ko nyare ko bakorekana ase kinga kichintambe imensema ya keroka ekinege tambukiro kereki ya kegima anene twarorero kumusana no kwiga nigo kwa beire kyorokere kibe ase county yabere koreta ogwetana
igati ye county Nyamira na bigi county ya Kisii kurende no kwegenda buna igati emirubiri yaberege kubekwa etimwe yabereke gochorwa nenchwikirania obukoreri buronke anene kwenekya buna obotoereru no murembo berego kweneke wasinsemicho ari nabonchurira kunyora chinga kinyororo eri ogwikirania obonchureria bwabo Bimono sana se abara yabagene tukaba kweneke ngayenya ko baga goikirana ntore no gosemerenge bari ni atebire ngasobwa ngo igari chibu ndinyara ko bari kwenekiwa elimero bari abatamenya ko bakogendera sensemeyo yakeroka mwancho mulira singa chebiro no tukorera rega emanye Jumatatu chinse sotombia munasi bali mwensi mogendrete gotobwatia ndocheke gamisia sensemo yo mutandao o Facebook ndoroche Triza Gabi agoteba buna nagendrete gotobwatia kurwasi chinsemo chia Kisii nyako enria choki daktari kurwa itibo ki city Kisii atandiko ndani daimo nyankova kefanya ribo kurwasi chinsemo chia bo basibo nyaka maisani Sharon Meshaki kurwario siri with my wife Sharon bateba no bagendrete kurigereria egetoseni kyandizi TV abone gati yabaria bagendrete gotobwatia asechisemo chimitandao Nyorobago mwancho murigereria maye gosemanye eye Jumatatu nemerobelio yonsi megetaseni kyandizi TV naboko yebwatia gwetera sechinchira chiekerera gatia bensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni goratunyaro gwetera Ndizi TV News naboigo ase website ito naboko yasomo etera www.ndizitv.net ireto gendere gusanga asubwemo Bimono abariki baito bamangana maye bagenda toka kwendeke abuna banyare ko baba kwebusora sebinyoro asekerenga gyoko ya sangereria nabwo tonyara ko batogusanga amonaye hasenchira yo boikirano Petronira Mukeira narone kiachibitaniro gichawe ikera senchira yabene Eritrean Evelyn Osero Lydia Mose nero nyara ko bakweneke abuna gochere gwetera somonwa webi manyereri tere ngoro kwa Joseph Tamisi twakoganirie oborigerio buya bwemero buri kubwatia imeyandizi TV abaigotwara obotwobora obotwera rutomerane ritkoria angyo munguru karatwanjire